Shalom, horas madihita saluhutna, amanami inanami saluhut ruas ni huriata. Taparade ma rohata, mamuka ulauta di bagasan tikio ni maparningotan, ari hamamate ni Tuhan Yesus. Alani tapahoho masatokin martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 80 sada, ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Nagabi panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorop mi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banuatoru, haleluya. Martangyang mahita. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, na mamorsan dosa nami, na jongjong do hami di jolom, marningot ho na targatungi, takas do huatu si hami, habebernit ni natinaunmu di dolok Golgata, tuki do hami marningot dosa nami, na makorhon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asa gabi upa ni halojaonmu hami. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 84 ayat sada.
tangihon mapatik ni debata di bagasan parpungata sadarion ima natar surat di Rom onom ayat 10 tolu. Jala unang ma pasahat hamu akar ruasmu tudosai bahen si jata ni hajahaton. Tu debata matahe pasahat hamu dirimuna songonak kanaong pinangulu sian namate. Songoni nang ruas muna, tu debata may bahen si jata ni hati goran. Sian tuhata, ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupati ni. Amen. Mare de mahita sian buku de nomor 23 ayat sada rodi ayat 2. tapauduk marohata tatopote madosata. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan cala amanami. Hujo hami dogoarmu na badiai, ala natargogot hami marningot dosan hami.
Say marasi ni roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debatana gabi colma ala ni hami. Namate jalan hehe sian namate. Nama naik tu banua kicang doho mangot dihon hami. Asiro ham di hami. Say patotong ma di hami. Roha hamolateon tuho. O to di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale de bata ama anak doho todi parbadia. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Songon sitong na mangulu ahu nina Tuhan Jehovah. Tung na solomodoro hakumida hamatean ni parjahat. Nalomodoro hakumida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amen. Maret de mahita sian buku ede nomor 88 ayat sada. Tabegema turpuk epistel di parpunguata sadarion, imana tarsurat di Heber bidu opat, mamuka sian ayat 10 opat, rodi ayat 10 onom, songonon madidok. Habangsa parasian, ope dibahen naung adong dihita situa ni malim na bolon, naung manorusi akka banua kicangi, ima Yesus anak ni debata, gomos mata tiop naung tapar hatopoti. Ay naung adong do dihita situa ni malim, natarbahen dongan makilala di akka hagaliota, tung natarucun do ibana, dinasaluhut songok kita, alay dang mardosa. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa parasian. Asa tajalo talup ni roha.
jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 622 ayat sada dohot ayat 2. Taha tidakon maha porsiaw tai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siantondi parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo laho hundul tu siamu ne debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paima mula sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namadok mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate doho di hangoluan nasora sudah. Amin. Tabegema sunggul-sunggul dihita di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus di bagasan sadarion. Na parcolo goar ni parpunguata ima parningotan hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Topik na poso ni debata na tumaon na bernet. Na paduahon ulaon na badia
Manguduti titing di minggu nasalpui di parpunguata sadarion patu paun ni huriata do pakkobasion ulaon nabadia di sude ibadah tu akan naung makatidakon haporseaon dohot naso di bagasan ruhut pamicangon parmahanion. Asa taratur ma parjongjongta taihuton ma arahan sian situata dung siduk kita majalo roti maju mahita tujolo laos tabuka ma masker tabe na patuluhon parpunguan nahohom anon pukul 10:04 wib Roma hita tugarijaon madohoti parpunguan nahohom disima begiota panaonan ni Tuhata Yesus sahat tu natar silang. Pinangido ma tuhita saluhutna asa unang pola tabuan aka yanakota na mekmet. Asa buwi denggan mardalan ulaw ni. Napaupaton perayaan Paskah sekolah minggu. Marsogot hari Sabtu tanggal 10 April 2022 di Patupa seksi sekolah minggu dohot guru-guru sekolah minggu do kegiatan perlombaan dalam rangka perayaan Paskah dimulai mai pukul 10:04 wib maringanan di gedung serbaguna lantai 1. Pinangidoma asa tabua B aka yanakota madohoti kegiatani. Palimahon bakti Paskahuria. Marsogot di hari Sabtu tanggal 10 April 2022 Gereja Tapatupahon Diakoni Sosial Huria marhite napasahat bakti Paskah turuas ni huriata na di bagasan parsahiton na renge manang sahit menahun na di pabel dohot tuaka na somarama somarina manang yatim piatu. Acara dimulai dohot ibadah di pukul 10 wib maringanan di gereja. Pinangido asa didampingi keluarga manasida dohot sintua wik masing-masing. Paonopon buha-buha ijuk manang Paskah subuh. Di hari Minggu tanggal 10 April 2022 patu paun ni huriata do acara Paskah subuh manang buha-buha ijuk mulai pukul 4 wib di dua inganan. Di gereja imatuaka ruas nama godang ama ina naposo remaja. Di gedung serbaguna lantai sada imatuaka yanakota sekolah minggu. Jala dilanjutton ma dengan kegiatan mencari telur Paskah. Na papituhon padidion nabadia. Di hari Senin tanggal 10 April 2022 manang di pesta Paskah paduahon patu paun ni huriata do padidion nabadia tu aka yanakota sahali marminggu dohita disi masuk pukul 10 wib. Songoni mas sunggul-sunggul di bagasan parpunguata sadarion. Taudutima marede mahita sian bukede nomor 86 doho udutna huhut mahita pasahaton pilihan sada A dohot sada B.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti, ate-ate, dohot pikiranmu nabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Jamita lihita namarningot di hamamate ni Tuhatta Tuhan Yesus tersurat di Yesaya 52 ayat 10 satu ayat 15. Sono ma didok idama bistardo pabahenan ni naposokku tarhicak doibana jala dipatibbo gabe tibbul situtu sogot ia soni songgok ni rohan ni torop halak midaibana dibahen hinaroa ni rupana dibahen tadina sia jolma hian rupana pe maradopon jolma songonido urasonna torop akka bangso parbegu sugut hohobbedo akka raja maradopon nibana ay halak nasodung panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak nasodung begesa ido mangatusi sugut ido sahakna hamuna akadongan sa porsiaon taingok mabelgani holong ni rohani debata na makaholongi hita marhite-hite na marsuru anak na tubu tuhasianganon jala duko sidung ulonna di jalibana ma hau na pinar silangi laos tos mahosana mate di hau silangi jala ido tau 700 akadongan 700 adorak sotubu do Tuhan Yesus nunga disurirakon dinubuatkan taringot tu hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus ima jamitatta saderion di tahun 700 adorakso Masihi mana adorakso Tuhan Yesus Kristus na perjulu di dok pistar mulu hata pistar sudedo diboto Tuhattai akan amet nang nabalga nabuni doho napatar ai ibana do parhuaso saluna idoban namuloroi bana tu bagas joroi pitor dibuka do pustaha bibeli didok-dok hata natar surat disi suak songoni pangajarionna songoni nang akatadda halongangan na pinatupan itu hatta Yesus Kristus jala ido banna didokon Alkitapo bibil tau nakadongan ima sumber daripada ilmu pengetahuan baik pengetahuan dia bi sumberna ima Alkitab atau firman Tuhan ini dang didokko buku nabadia ni alahan tetapi Alkitab Bible itu adalah sumber daripada ilmu pengetahuan jalanunga disurirako muse dang holan hamateani na perpu di pamerengon di jolma alai di dok tarhicak doibana labatanna setelah dia mati
dia bangkit. Jadi hita mamereng jolma dang hamatiani pardidana perpudi, alai dibalik ni hamatiani tarhicat bangkit ima haeheo tadda hamonangan ni Tuhan Yesus Kristus. Adorak sohehe do peibana kadongan nunga di pabuah hiadi dang hamatiani di pabuah-buah Tuhan Yesus alai di hari patuluhoni hehe do ibana. Jadi semua laporan daripada Alkitab ini tidak secara kebetulan, tetapi jauh-jauh sudah dinubuatkan tentang Mesias Kristus narotu portibion. Dakola tarhicak di dokon, di patibbo, artinya dia naik ke surga. Ima rangkaian keselamatan ini. Dakola tubuh kadongan, dakola pistar mengajari, dakolan hehe, alai di patibbo ibana duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Merhua mai ima mangaradi inganan diakka jol manahino kokna di bagasan hauna pinarsilangi. Ima rangkaian karya keselamatan Nabi Nuhan ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Jadi hita pesongonido dakolan namate hita ala ikut tarhicat do hita lapatana hicat bangun jala dakolan nahehe hita alai kita juga akan ditinggikan duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Jadi dang pola kesedihan ubanata bain perningotan are hama mateon, tetapi justru sukacita umat Kristiani. Berek kamu mah kelanjutanna di tahun 700 disuri rakot taringot Tuhan Yesusi hinaroa ni rupana ninda. Nunga rupa jolma di bana alai saat ibana tuhauna pinarsilangi tungi bana manauroa rupana hidupan gereja mula-mula hati hai terutama di Eropa do Eropa Timur mereka tidak mau menerima ayat ini alai dokon hinaroa ni rupana. Bahkan mulai dokot surat ni si Paulus rupa hatoban titik yang terendah rupana di hauna pinarsilangi. Asa saluhut jolma hinaroa ni pangalaho pe hinaroa ni hajahatoni pe di apehon tuibana, maka karena bilur-bilurnya kita disembuhkan. Roa, pangalahom, kejahatanmu ditimpakan, dialah yang terjelek wajah di seantaro badiko kamu mah di bayam masuk sang duri dungi di labang makiri kanan tangan naik dungi di labang mamu sepak naik tugijak peibana dagtuk tutoru peibana gatung-gatung. Itulah pembunuhan yang sangat sadis. Mulu di toppa debata portibio di bagasan pituari alai di hauna pinarsilangi di pagok Tuhan Yesus doi pitu parhataan di hauna pinarsilangi songonima rupana ditonton oleh yang ada di sekitar Golgota ditonton sudah akap
Pangituai dotaka panggonggomi. Dia menyampaikan dari mulutnya tutur kata satu persatu sampai perkataan yang ketujuh, dan dia menyerahkan hidupnya. Dido ibana masudero begesai tu bagasa tangamu ma upasahat daging doho terdiku tos mahosana. Dios sudia kajol mana marpungon merasa ketakutan. Tetapi lihatlah panggonggomi, perwira, unsur-unsur pemerintah hati-hai didok nasida ma tutudo okape anak ni debata. Bandingkan akka perbegu na didok nana diturpuk tahun. Mereka mengaku bahwa ini tutudoon benar-benar dia anak Allah Mesias. Halahos sudah termasuk si Maria dan dingot ibana ari patuluhon ikon hehe ibana. Alai anggo pemerintahan hati hai dingot dohatan di Tuhan Yesus bahwa hari ketiga dia akan bangkit. Disuruh mah pengawal kuburan nih. Sotung buti di papidda idok manon na hehe ninna. Mereka angkat senjata mengawal kuburan itu 24 jam. Tetapi hari ketiga subuh itu barna saya tapes tahu nih dang disibe Yesusi. Batu nabel gahian madodoni kuburan nai nunga bergeser bebana. Sudah pengawal lidang di boto. Apa nunga hehe bana ro pagi-pagi menunggu nai si Maria doa kasih sian nai di pajongjong Tuhan Yesus sudah disuruh-suruhan nama dok. Aisenani lual muna. Dengarkan saudara-saudara, aisenani lual muna. Yesus molo arong doy molo horo manakui pabua maasa hubuat bakke nai ninna. Haperang di boto Yesus doi di do ibana ma dang disobbe bana. Lau mahamu tu Galilea. Lama kamu tu Galilea. Pajupang doa menok kamu di sini na. Lama marikati si Maria, marikati akasi si Anon, nunga di situ Tuhan Yesus. Dia tidak langsung bangkit apa naik ke surga. Dia menampakkan ado guarnion dirina tu portibion. Asa sudah luhut na porsea bahwa dia adalah Mesias anak Allah yang dinanti-nantikan, yang sudah dinubuatkan untuk menebus manusia ini. Ido banai dokon urasan nama nasa bangso perbegu. Dari dialah untuk mengkuduskan Yesus nama tei doh nahehei ibana mamanguras saluhut bangso. Ternyata akamang do tamu nak kainang hubabua matuhamu di surat ni si Paulus idokon ibana ma asa sobatu ibadah nasa ulunitot marhatopot Yesus Kristus do Tuhan bahen hamuliaun ni debata mulo di hati Indonesia madokon segala yang bernafas mengaku Kristus adalah anak Allah untuk kemuliaannya. Na bernapas di boto hamu nado asa-nasa namarhosa marhatopoton. Bukan hanya manusia yang bernafas, binatang-binatang juga. Nasi pilih begu pe, hawape seluruh ciptaan itu bernapas mengaku Om ibana Kristus nang mate do nong hehe. Marhatopoton bertekuk lutut iboto hamunar bertekuk lutut sungkem ode bana anak ni debata asa mulo tapes taho pe tai kita peringati hari kematian Tuhan Yesus bukan membawa kita supaya bersedih, tetapi sukacita yang terdalam doho-doho inang
doho amang sudedo hamuna saluhutna hinokko nitu hatta Jesus namate di hau pinarsilangi imalas niro hatta sedarion jaladak kolad dison alai doho do di hari Minggu imanai na buha-buha izuki babua nunga hehe bebana dang disibana. Kelahiran itu tidak mempunyai arti dan kematian itu tidak mempunyai arti dan salib kalau dia tidak bangkit, dan kebangkitan itu tidak mempunyai arti di patibbo do tibana sudeman non jolma marhato potton segala yang bernapas Yesus Kristus do. Kapan itu, bila mana itu terjadi, bukan urusan saya, bukan urusan kita, tetapi waktunya datang nanti berek kamuma sudah memarhato potton, karena dia sendiri mengatakan akulah jalan hidup dan kebenaran. Danga dong Tuhan sonangani sahat tuamai. Kalaupun kita bilang Tuhan itu Esa yang menciptakan, danga dong nasahatu si anggo somarhite tu hatta Yesus Kristus. Kapan, bila mana itu terjadi, bukan tahun ini, terserah waktu yang ditentukan oleh Tuhan. Alani hirim do tuhamuna na pungudison asa dilasni rohamunai tadana sebagai tanda bukti kita adalah tebusan-tebusan Tuhan pangaman no daging ni Kristusi inum mamudar ni Kristusi doho na tinobusna jala parhato poton nama urason nama ho sian saluhut hajahatommu iduban nari dokko dia 15 mana timaiti ayat 15 didok songono ni do urason na torop akka bangso parbegu sugut bedo akka raja maradup pon ibana ay halak na sodung panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak na sodung begesa ido mangatusi sugut urasonna diperbadiai, dikuduskan, dikumpulkan buanon na mahita tuhasangapon nai imalas ni rohatak kamang lo tamunak kainang burjubi mahita jalaringgas be mahita marminggu te tu akatikinan yang ro do hoinang unang ragu-ragu ho manian hangulu sering naik kodo do ikodi do honommu gale do ho gale perdosa doho perdosa alai doho diuras doho saya tajalo do hasesani dosa asa perjabar hita dia nguluan saling lilingna mulu sasitongna mulu mate pejolma paling lilingi tulu jomi komate mulai persilakon alayon tuhata Tuhan Yesusi pitu hari toppa de bata langit do tanon pitu parhatan nai alai pitu jom mai bana getung di hau pinarsilangi adong do namanga leon bius dang di jalo ibana dang di jalo alai tuk sudero ape tu ibana haton hinaroan ni portibion hinaroan ni pangalahomu didok di hati Indonesia maka segala sesuatunya ditimpakan kepada dia ima hati goran ni debata dihutibana mai dihauna pinarsilangi sirung masaluhut nanoni di pasaha mah tu debata alea mang salpuhom ma marpamuati maroham mida halakon aidang diatusi nakkan nabinahen nai kita juga sering kita tidak mengerti apa yang kita ucapkan, apa yang kita kerjakan. Tetapi Tuhan Yesus sebagai Mesias itu sudah diodihon asa disesa debata sudidu satta. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debatana mengului pingotami sadarion Ari hamamatem
dinamate ho di dahau na pinar silangi sudi do hajahato do tarwaon nami dituhukoi dibuakoi tu silangi jala mudar mima nama muri mudar mima napa yasok kami asa doho tami tuha perjabar di hangulua sisaliling-liling na dang hamatiani be pamerengan na perpudi alai tarhicat jala manaik doho tu banua gijang jala hodo manguras saluhut dosa ni portibion sude memakati dakko tutu doho ale Jesus anak ni debata sude makaruas ni uriam na pungudison parsidohot be manasida upaninahi nokkokmu sude hinarowa hajahaton nasida buri mai Tuhani nak keluarga nami deu manang najonok di bagasat tangammu ma ngulu nasida marhiti Yesus Kristus jalo matangyangon amin.
Kadongan masuk mahita tu ulaun nabadia. Ketentuan taringot tu parsidoho tatta keikutsertaan kita mengikuti menerima perjamuan kudus itu, yaitu jemaat yang mengikuti perjamuan kudus adalah jemaat yang sudah lepas sidi nang maka tidak kaporseaon, dan juga yang tidak kena RPP ruh parmahanion pamicangon. Jemaat yang belum sidi boleh berdiam diri di tempat duduk masing-masing. Jemaat menerima perjamuan kudus di altar 12 orang per baris dan sesuai arahan para pelayan, berdiri di atas tanda yang telah ditentukan. Persembahan perjamuan kudus diserahkan sehabis menerima perjamuan. Kita menyerahkannya ke dalam kantung persembahan yang telah disediakan di samanone. Marilah kita bersama-sama menjaga keteraturan dan ketentraman selama berlangsungnya perjamuan kudus. Atong taparade ma rohata ganup disihol ni rohata mangauhon pakokopon ni Yesus. Asa perjabar hita di haluaw na pinaradena, martangiak kita di bagasar rohat tabi. Mulai. Amin. Mared de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangramoti ate-ate muna do roha muna maritehite Kristus Yesus martangiang mahita. Alitua debata para sirohana sumurung amanami na di Banua Gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupangak kami non perpadanan nabadiai lehom matod di perbadia tuganup hami asa ditubuhon na porsiaon na mangulu di hami. Asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Parguguy mahami maswadaho diri nami. Asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon na porsiaon na mangului. Sa itaiti rohanami. Asa lammalunguk kami tu Banua Gijang. Asa say masihol hami pay memahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan naung pinarhamaul ni debata. Kita sakap nuaing mangaton perpadanan nabadiyai. Dibaheni tatibang ma jumulu manang natau hita marulaw nabadiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha. Jalan na manol soli rohana. Alan ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dusana, jalan na porsea di hasesan di dusa, na pinatupan ni Tuhan Yesus,
ido na tau mangaton perpadanan na badiyai. Alayakan na dohot marulaon na badiya, unang bedi ului sibolis, unang bedi dati merdosa, tuk padaw hamuma rohamuna siani, tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jalan nang mula mangulu humokop pamu, asa tahu hamu mangaton perpadanan na badiyai. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, jala lusiamu manahu suku-suku non, jongjong mahamu dengan amuna. Parjolo, di parhatutu roham do halak perdusa hosian hatutubum, dohot alani pangalosim di patik debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Sami jala dipanggil roham naing madua hon waing siat dosam moloi roham dokma olo tulu di parhatu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus di tanon panguduo perdosa di bana nang mate dohot mulak mangulu umokopo mamorsa jala manesa dosam molo songoni di parhatu roham dokma olo opat ulo doho mangkotapos ya roham late ni roha dohot hosom ni roha akut ni ulo doho merdingkat dohot halak na mangarsahi ho jalan ulo doho manesa dus di batasi di besam molo songoni roham dokma ulo atok tapaud bima rohata jala tatopoti masudi dosatta iutok kamu matangyangon di bagasar rohamu nabi martangyang mahita. Ali tuwa debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ejot hulau si hami patikmu. Tamado honau humu hami nuaing do sogut. Molo balos sonommu tuhami obartu pabahenan nami. Alayala ni gudang ni asi do tolong ni roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humokopami ala ni ubahen na hupami mangido tuho asima roham dihami saya jalo mahami saya sesa masudidu sanami jala leho tod di perbadia tuhami asa margugo hami mangalo nasa dusa dot mangulahon na hobartulomo ni roham saliling di tano oddo pehami amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna, jalan na mauas di asin ni roha ni debata, say sahat ma tuhamu na hinapor siyaw muna. Mga sahon hata ni debat Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos maroha muna. Nunga sesa sa luhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di parbadia. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaon, say saut malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, leon matuhami sedario nang uluan siapari, sesa madusa nami songopanesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami togihot pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horon na punah harajaon, dohot tagugun, Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Huddul mahamuna. Mared de mahita.
Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus masagu-sagu borongin na uju tarjehe ibana di dok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisiana uhut madidok jalo hamu ma jala pangam ma dagiku due nani lehon tua matea numoko pamu bahen hamu ma songoni bahen parningotan muna diahu jala dung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok mamauliate dungi didok matuna sida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginuman on pada nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasesani dosa sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diahu atong romahamu nungaradi sude ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debatan. Romana siang gijang ma. Yang dari atas.
Amu kadongan marede mahita sian nomor 574 ayat sada. Martangi yang mahita, puji matua debatale to dikku jalan nasaro hakku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji matua debatale to dikku jala unang tunghalupao dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahi musudena. Ibana palua ono samsian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa do tasiniroha. Para siroha jala perdenga basa do tua debata, lebat terimas jala para siroha gudang. Dang dibahe tuhita na hobar tu dusatta, jala dang dibaloso tuhita na hobar tu hajahatotta. Soon asinirohan ya mama tu anak konna do, asinirohan ni tua debata dia kena makkabiari bana. Nunga takas di patuduh debata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus sumokopita uju perdusa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna, dunggabe perpitor hita hinorhon ni mudarnai. Diwahini saya pujian ni pamangaku, do rohaku do nasa pabahenaku do tua debata, olah nyoro di saliling-liling na. Amin tatangyak koma pilihan naung tapapungon. Ale debata manamin na di banua gijang horo aroroan ni salut sileo-leo na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na leormi tuhami pilihan nami tuho, saya jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw parhasya kami pilihan non, pati bulon na rajau mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami gudang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata manami mahabangsa di atas ni salibut nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi kumudang duisian holong ni rohan ya mama do tinaina di akanak konna tung naso tertibang do gudang do arga ni sileo-lehomu dihami ay anak mo nasasadai disuruh hoga bejolma manao perdangolan isak-isak do pastap-pastap gabi terpajal ibana jala tu hamatean humokop hami. Mau lihat marohanami, ala nauk saya utang nami, jala malua hami siat dosa, sian hamatea dot sian ngongkoman ni sibulis. Ala ni pujian nami magwarmu nabadiai. Ala naung dipatu panakmu perdumuan, perdengganan nami tuho. Ala Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, nang mamorsa dosa nami dosa ni hajol maun. Mau lihat marohanami tuho, jala pujian nami mahoro di sayang na. Saya tatak mahuriam, nahinokok mu jalan na pinapungumi,
Saya pahot ma dihami hasesan di dusa doh dame na pinatupami. Saya paias jala perbadiai mahami. Asa terbuat ko hami tu banua gijang pasaurhon hami tu akan nabadiai. Saya bunuh jala persilakkom majol manaburuki. Do sakap na roa na di bagasan hami. Asa unang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Upasatami madiri nami tuho. Jala huleon hami roha nami bahe ninganammu. Ala naong dihokop ho hami. Diho mahami jala ho di hami. Saya unang loas hami sirang sian ho. Dongani mahami jala saur mahami tuho. Saur maho tu hami. Saya patugu maha porsion nami tuho. Asa hot lakka nami rojo ujung ni hamatean. Saya ramoti makaruasmu nama maritaon holong ni roham. Do dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami do raja nami. Saya sima roham. Ingot mahami di hasangau pemi. Jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amin alia manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajaonmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadario nanguluan siapari. Saya sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Salam sehat, selamat Jumat Agung ma di Tasaluna.